үтүөкэн дьоммут. Үтүө киһи аата үйэлэргэ өлбөөдүйбэт норуот сүгүрүйэр эмчитэ диэн үөрүүлээх тэрээһиммитин саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Бүгүҥҥү үөрүүлэхэй үтүөкөн үммэтин туһугар саргылахай күн салаллабытын туһугар сахала дьалаһыйан алаҕатаҕым буолуохтуон дьоллоох олох куотан томторго туойабын төлкөлөөх олох куотан түскэ туойабын орой айхал буолуох туон. Аллараттан аргыр аргыйбатын дом. Дом. Киһиэхэ төрөөбүт буора дойдута, төрөппүт ийэтин кэриэтэ диэн мээнэҕэ уостан түспэт ырыаҕалламмат. Сунтаар нэһилиэгин сүдү сирэ элбэх республикаҕа киэн туттар биллиилээх дьонунан баай. Кинилэртэн биирдэстэринэн саха биир чулуу интеллигенэ, мындыр эмчитэ, СССР здоровьетын харыстабылын туйгуна, икки бочуот знага орден кавалера, Сунтаар оройуонун бочуоттаах олохтооҕо, Оттон биир сыл устата тыа сиригэр биэлсэринэн айымньылаахтык үлэлээбит Семен Семенович Яковлев буолар. Үлэһит үтүө киһини дьон-сэргэ таптыыр, сүрэҕэр уйалыыр диэн биһиги биир дойдулаахпыт, поэт, суруйааччы Аким Андреевич Кондратьев бэркэ бэргэнник этэн турар. Баһылыгар Александр Николаевич Мироновтан. Күндү биир дойдулаахтарым, эм үлэһиттэрэ, ыалдьыттар, бүгүн биһэлгээбитигэр эмиэ биир үтүө күн үүнэн, биһиги өйбүтүгэр-санаабытыгар, оҕолорбутугар кэнэҕэски ыйга хаалар күн үүнэн кэллэ. Онон биһи бу манна бары кыттыһан турааччылар дьоллоохпут диэн биһи бүгүн ханыахтаахпыт. Биһиги үгүрүйэр, уһулуччу биир талааннаах эмчиппит 100 сааһын бу бүгүҥҥү курдук туойдаах алаас музейбытыгар мустаммыт манна биһиги кини үйэтитэр церемония кэлэн турарбыттан мин аһара астынабын уонна эһиги даҕаны мантан эмиэ үөрэр буолуохтаах. Семен Семенович Яковлев отолоҕун туһунан биһиги манна тон үөскээбиттэр, олорбуттар бары биһи билэбит, көрөн истэһиттибит, биһи алтыһан манна эмиэ кыратык эмтэнэн, кынан доруобуйабытын көннөстүбүппүт. Семен Семенович этэргэ дылы туох даҕаны киһи сүгүрүйэр эмчитэ, норуот сүгүрүйэр эмчитэ. Онон ити кинигэтигэр сөпкө ааттанан, кини кинигэтэ таххан билигин үйэтитиллэн, бу бүүс туруоруллан эмиэ инники өттүгэр Туойдаах алааска биир эмэ кэрэ бэлиэ хабытыаннан буолар уонна тугу бэлэх музейга бэриллэн эмиэ манна кэлээччи-барааччы, сылдьааччы, ыалдьыттар, дьоннор бары манны көрө-истэ сылдьаннар бу маннык киһи олорбут эбит, үлэлээн ааспыт эбит диэн билэ-көрө сылдьыахтара диэн биһиги саныыбыт. Тыа нэһилиэгэр олорон биэлсэр киһи бу правительство икки үрдүк наҕараадатын ылааһын диэн бу знак почета уордьаннары икки төгүл ылааһына диэн бу улахан ситиһииттэн таххар дьыала. Онон биһи бары итини өйдөөн тураммыт манна баар дьоннор кинини үйэтитэр туһугар уонна кини үлэтэ-хамнаһа өссө дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэ турдун диэн холору манна эһиги бэйэҕитигэр эмиэ ханнык эрэ экспонаттаах материаллаах буоллахытына эмиэ кыбыстыбаккаҕыт музейга аҕалан туттарыахтара диэн мин эрэллээхпин. Уонна инники өттүгэр бу оҕолоро Клара Семеновна, Николай Семенович даҕаны эмиэ бэйэлэрэ баар манна суох материаллары көрөннөр өссө даҕаны бу музейбыт хаҥыы туруо диэн. Музей үлэтэ хаһан даҕаны тохтообот. Кини үйэттэн үйэҕэ бара турар. Онон биһи бу элгээйилэр киэн туттуохтаахпыт биһи маннык музейдаахпытына. Уонна биһи маннык музейна баар буолан биһи киниэхэ кургуом көмөлөһө туруохтаахпыт уонна бу үлэһиттэрин араҥаччылаан кинилэр инники олохторо уонна үлэлэрэ таһаарыылаах буоларын туһугар биһиги кургуом кинилэргэ үтүөнү баҕара сылдьыахтаахпыт. Онон диэн этэн тураммын бүгүҥҥү күнүнэн эһигини бу барыгытын бу Семен Семенович Яковлев сүүс сааһынан итиитик истинник Элгээйи нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан уонна бэйэм ааппыттан барыгытын эҕэрдэлиибин көҥүллээх. Тыл бэриллэр Элгээйитээҕи участковай балыыһа директорыгар Светлана Филимоновна Конобуловаҕа. Күндү ыалдьыттар, кэлбит ыалдьыттарбыт бу биһиэхэ Семен Семенович Яковлев диэн биир улуу-чулуу фельдшер медикпитигэр анааммыт биэчэринэн күнүнэн эһитини эҕэрдэлиибин. Оннуттан Семен Семенович Яковлев биһиэнэ 2000 сылга биһиэхэ хаамай үөрүүлээх момент буолбута. Киниэхэ һэм бу биһи балыыһабытыгар Элгээчискэй балыыһатыгар Семен Семенович Яковлев аатын иҥэриллибитэ. Онтон ыла ити күүскэ үлэ баран бу Семен Семенович Яковлев дьиэтигэр музей аһыллыбыта. Онтон 2005-6 сылга бу амбулатория аһылларыгар биһиэхэ ити музей хос дьиэни аһыллыбыта. Семен Семенович Яковлев олоҕун туһунан кэпсиир музей. Онно то дьэ бу эһи бары кэлэ бара көрө сылдьаҕыт. Онно то дьэ кэнэҕэскитин даҕаны уруулар аймахтара биһиэхэ көмө буолан бу манна эмиэ хаҥахтыылары кини Семен Семенович олоҕун туһуттан туһунан ол бу материаллар хомуйан биэриэхтэрэ диэн эрэнэбит. Онно то бу бүгүҥҥү сүүс саас диэн Семен Семенович Яковлев сүүс сааһыгар биһиги улахан төһө кыалларынан бу төрдөн биэс коллективтаах Элгээчискэй балыыһата үүрэр көтөн үлэлии сатаатыбыт. Онно то дьэ тугу этиэхпиний биһиги киэн туттабыт Семен Семенович Яковлев аатын ылан олоробутун. Онон то дьэ бу Элгээчискэй балыыһата төһө кыалларынан хаһан даҕаны кини аатын мэлдьи тута сылдьыа уонна то төһө кыалларынан бу Элгээйи участковай балыыһата узловой центр буоларын туһугар диэммит кэнэҕэски үлэлии сылдьабыт. Ону ол үлэбитин ото дьэ хитэрэммит бу Элгээйи аҥаар бу нэһилиэк туох этон Заречный улуустарга 11 нэһилиэккэ улахан күүс-көмө буолар балыыһа буоларыгар дьэ бары үлэбитин кыахпытын ууруохпут диэн эрэннэрэбит. Семен Семенович үтүөкэн эмчит буоларын таһынан, кини дьиэ кэргэн эйэҕэс аҕата этэ. Онон билигин тылы биэрэбит Семен Семенович кыыһыгар, аҕатын үлэтин утумнааччыга, быраас идэлээх Клара Семеновна Саввинаҕа. Үтүө күнүнэн күндү Элгээйи олохтоохторо! Биһиэхэ бүгүн Яковлевтар аймахтарыгар үрдээх улуу үчүгэй күн буолар. Кини төрөөбүтэ 100 сааһын туолла. Бу 100 сааһын туолааһыныгар манна биһиэхэ аймахтара, дьонноро, билэр дьонноро, балыыһа үлэһиттэрэ уонна оройуон дьонноруттан бука бары элбэхтик көмөлөстүлэр уонна кини аатын бу туоҕа бүүс туруораннар үчүгэй өйдөбүлү уһун үйэлэргэ өйдөбүлү хааллардылар. Онон сибээстээн мин этиэхпин баҕарабын, махтаныахпын баҕарабын манна кыттыһан үлэлээбит дьоннорго, медиктэргэ, туох баар бөһүөлэгим дьонноругар үчүгэй махталбын тиэрдиэхпин баһыыбалары. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Сунтаар улууһун главнай бырааһын солбуйааччытыгар Марианна Егоровна Корниловаҕа. Үтүө күнүн Элгээйи олохтоохторо. Биһиэхэ Сунтаар киин балыыһата бу Элгээйи балыыһатыгар улахан событие дии саныыбын. Аҥардас балыыһа эрэ буолбакка эһиги нэһилиэнньэҕитигэр барыгытыгар үтүө киһи аата хаһан да умнуллубат. Ол гынан баран бу маннык эмчиттэр истэригэр маннык музейга оҥоһуллан бүүстээх эмчит мин санаабар Сунтаарга суоҕа буолуо. Биһиги хомтон үөрэбитэрэ Элгээйи балыһатыгар Семен Семенович Яковлев аата 2000 сыллаах иҥэриллибитэ. Элгээйи балыһата биһиэхэ Сунтаар балыыһаларын истэригэр биир бастыҥ балыыһа кэккэтигэр сылдьар. Бу этиллибитин курдук өрүс нөҥүө өттүнээҕи балыыһалары барытын түмэр курдук кустовай балыыһа аатын, аатын ылбыта. Уонна бу Семен Семенович Яковлев аатын достойно илдьэ сылдьар дии саныыбын. Бэйэтин бириэмэтигэр ынырык прогрессивнай өйдөөх-санаалаах наһаа элбэҕи оҥорбут Семен Семенович Яковлев үйэтитилэригэр биһиги үөрэбитэрэ уонна эһиги элгээйилэр кинини ханы сылдьыаххыт даҕаны уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ бу киһи туһунан бу музейгытыгар элбэх материалы диэн биһи маннык кэлэммит билсэрбитигэр иҥин хомуйаргытыгар баҕа санаабын этэбин. Чэ уонна бу маннык мероприятие буолара биһиэхэ үчүгэй эрэ буоллаҕа. Күндү ыҥырыылаах ыалдьыттар, ытыс тыаһынан доҕуһуоллатан бүүһү аһылларыгар көрдөһүөҕүҥ Семен Семенович Яковлев кыыһын Клара Семеновна Савиновтан, нэһилиэк баһылыгыттан Александр Николаевичтан уонна участоктааҕы участковай балыыһа директорыттан Светлана Пантелеймоновнаттан. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүгэр истиҥ ырыа кэһиилээх кэллилэр Алаас сцена ветераннара. Эмчитигэр Анна Васильевна Тохунаева. Бу үөрүүлээх күнүнэн Хэмээн Хэмиэнэбис Яковлев төрөөбүтэ 100 сылын туолуутунан Элгээйи олохтоохторун барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бу үтүө-мааны ытык сиргэ Элгээйи курдук дойдуга үтүө дьон үөскээн ааһалларыттан өссө даҕаны үөскүү туруохтарыттан дьэ олох эрэнэбин уонна улахан махталбын баһыыбабын конечно балыыһаларга бу администрациятыгар уонна вообще олохтоох дьоҥҥутугар барыгытыгар махталбын тириэрдэбин. Наһаа үчүгэй эһиги ахтыылары суруйан биэрэҥҥит кинини үйэтитэр сыалтан туох саха мындыр эмчитэ диэн кинигэтэ тахсыбыта уонна эһиги эмиэ өйөөҥҥүт, өйдөөҥҥүт, спонсорство көрөҥҥүт үйэтигэр тыыннааҕар таһаарбатах кинигэтин ити Александра Спиридоновналыын переводтаабыт кинигэтин улахан кинигэни таһаарбыт таһааттарбыттар эмиэ наһаа махтанабын уонна кэлин эмиэ биир справочник диэн кинигэтэ эмиэ бу оҕолоро сиэннэрэ көмөлөрүнэн эмиэ тахсыбыта онон чэ Түөрт кинигэ буоллаа булахта бу кэлин эмиэ биир кинигэ таҕыста диэн буолла мин аатын билэ иликпин пока онон түөрт кинигэлээх. Дьэ бу улахан бүүстээх мемориальнай доскалаах. Онон дьэ үйэтитэргэ, конечно, олук уурулунна. Оттон дьэ кини наһаа новатор быһыытынан, мындыр киһи быһыытынан барыны бары эрдэттэн өтө көрөн, элбэҕи толкуйдаан уонна практикаҕа киллэрэн бу иннэлээһин курдук уустук баайы ньыманы олох дьэ үөрэн диэн миигин күһэйэн туран үөрэттэрбитэ. Онон киниэхэ муҥура суох махтанабын. Кини медик да, быраас да быһыытынан оттон оформис буоларбар уонна эмчит да быһыытынан барарбар кини наһаа улахан оруоллаах, наһаа улаханнык мин кинини сыаналыыбын. Кини курдук сүдү киһини киһи ылбычча ылла даҕаны оҕо киһи маннык үчүгэйдээх диэн кэбиһэр кыаҕа суох эбит. Оттон дьэ быһыта орута онон манан ити курдук этэбин уонна кини саҕалаабыт үлэтэ ити 62 сыллартан иннэлээн баран дьэ күн бүгүҥҥэ диэри кини иннэлээбит ньымата хаалбат өссө хайда турар диэххэ наада чэ элбэхтик ити ким Клара Семеновна кыыһа утумнуур уонна кини вообще медик быһыытынан барарыгар тарҕанан бара турарыгар ити сиэннэрэ Клара Семеновна кыыһа Надежда Николаевна диэн эмиэ быраас баар ити Александрын уола Александр Александрович Слепцов хирург ити курдук уонна Дьаакыбылаптар анараа Бүлүүттэн эмиэ хирург баар оннуттан бу киирии дьон киҥиттэн хаста бырааспыт хаста сестра баар ол курдук элбэх онон Кини биһиэхэ улахан утум утуму туттарда, улахан уопуту биэрдэ, дьонтуттан билиибитин, тугу туох үөрэммиппитин, дьэ үөрэнээччилэр быһыытынан биһиги кинини дьэ үйэтитэр сыаллаах эмиэ үлэлии хамсыйдьабыт. Бүгүҥҥү истиҥ күҥҥэ Семен Семенович Яковлев төрөөбүтэ 100 сылыгар ананан тахсыбыт норуот сүгүрүйэр эмчитэ ахтыы кинигэ тула истиҥник сэһэргэһэ барыгытын залаҕа ыҥырабын. Туппут онно бэлэмнэнии курдук биһиги оҕолорго ахтыы хомуйтарбыппыт. Онно оҕолорбут сахалыннаһан наһаа үчүгэй ахтыылары хомуйан аҕалтаабыттара. Уонна биһиги ол ахтыылар ырытыыларынан туох конкурс биллэрбиппит. Уонна викторина эмиэ элбэх боппуруостаах викторинаҕа оҕолор эппиэттээбиттэрэ. Ол онно сылдьаннар биһиэхэ да кэлэллэр, бу Тойдаҕа лааска да кэлэллэр. Анисия Дмитриевнаттан элбэхтик сүбэлэт-амалата үүрэллэр эбит. Көрбөккүт дуо диэтэ. Он айыбыын дьэ ол диэкиттэн хайдара эйгиттэн ыраах оҕосчон курдукпут. Айдах ол кинигэ хуруйарга хананыахпыт ыйыа хайдар чугуйа ханаатыбыт эрээри Пантелеймоновна биһикки дьэ хүбэлэһэн бараммыт Александр Николаевичка кэпсэтиигэ онно хүбэлэттэр диэн буолла. Итигэр махтал. Эбэм мин эдэр эрдэхпиттэн эмтэммитим уонна бииргэ бииргэ үлэлээбитим. Үлэлээбитим устатыгар мин кыра лоскуй кэмҥэ кинини мин маннык өйдүүбүн. Кини улахан Ыарыһахтарбын олох туох да аһара биэбэйдиир, аһара ачаалатар этэ. Даҕаны кини холобур мин поварынан үлэлээбитим, онно үс-түөрт биэс алта араас миини эбиэти буһарар этим. Онно кини араастык бара айар буолара. Дьонун ачаалатан Мой прадед Семен Семенович во время работы был заведующим больницей, заведовал и работал врачом в санатории. Всего в медицине он провел, провел 62 года. Яковлев Семен Семенович, отличник здравоохранения, почетный гражданин Сунтарского района, персональный пенсионер, был дважды награжден орденом Знака почета и медалями. Вместе с женой Александрой Спиридоновной они воспитали пятеро детей. Они имеют 18 внуков и 21 правнук. Я кратко ознакомлю вас. Начиная с 1963 года он начал самостоятельно изучать и практиковать способы лечения иглотерапией. У моего прадеда не было высшего образования, но он один из первых, кто использовал метод лечения иглотерапии. И я хочу, чтобы этот метод широко применялся. Спасибо. Бүгүн биһим мустан турабыт. Ол курдук, оттон дьэ киһи буолан мутугунан быраҕар муҥур үйэҕэ иэҕэйэр кэтахтаах буолан төрөөн-үөскээн олорон үлэлээн-хамнаан бу дьон-сэргэ ытыктабылын ылар. Ол курдук биһиги бүгүҥҥү күммүтүгэр бэлиэтии сылдьар юбилейнай датабыт Семен Семенович Яковлев 100 сааһын туолар сылыгар аналлаах мероприятиебытын Бүгүн бу иккис түһүмэҕин хаҕылыыбыт. Оттон дьэ ити дьон барыппытын бүгүн Туойдаах алааска иннин да курдук уонна ити дьон этэллэрэ барыта истиҥ иһирэх бу киһини ахтааһын, кини туһунан санааһын уонна бу нэһилиэккэ олорон ааспыт киһи дьиэтэ-уота маннык тутуллан, киһи көрөргө курдук бу эмиэ сүрдээх тутуулаах, мындыр тутуулаах дьиэ турар. Кини бэйэтин үйэтин улай уһуннук бутуохтаан туран, туохтан чулуу мастарынан тутуллан, эмиэ бу хэмэ-хэмэнэбис бэйэтэ халайан, отой иилээн-хаҕалаан, көрөн-истэн туттарбыт дьиэтэ бу биһиги иннибитигэр турар. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги бу мемориальнай доска диэн ааттанар билигиҥи кэмҥэ бэлиэ куругу бүгүн биһиги эмиэ аһаары турабыт. Онон дьэ баалыста бу Семен Семенович Яковлев олорон ааспыт дьиэтигэр биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ Кини оҕото Николай Семенович Клара Семеновна баһаалыста дьэ бу эһиги өтөххүт, дьиэҕит-уоккут ол бэлиэтин аатын суолун мемориальнай доскатын аһаргытыгар ыҥырыам этэ. Клара бу ханна барда? Куддар бараабытта. 12 сыл үлэлээбит буоллаҕына, онтон 30 сылын мин кинини кытта илииттэн иэтиспит кэриэтэ үлэлээн кэлбит киһибин. Кини миигин ыарыһах этим мин. Онтон устунан мин үлэһэ үлэһит буолбутум киниэхэ. Үлэһит гынан иитэн, үөрэтэн бу билигин үйэҕэ тиийэн бу чоргуйа турабын. Эмээ миэнэбис Киһи сатаан эппэт үчүгэй уһулуччулаах мындыр киһитэ этэ. Вот ол курдук кини санитарка да буоллун, сиэстэрэ да буоллун барыларын үөрэтэ, такайа дьэ маннык гыналлар, оннук гыналлар диэн диэн ыарыһаҕа хаһан даҕаны улаханнык саҥарыллыбат, мөҥүллүбэт диэн үлэһиттэри куруук үөрэтэн кэлбитэ. Клара Семеновна уонна Николай Семеновичка бу дьиэ аатын буолан хаалларыгар ол баар диэн сардаҥ аҕай. Чэ таһынныбыт. Көрүн.